السلام عليكم، مرحبا بكم. اليوم ان شاء الله حنتقاسم معكم وصفه الخبيزات المحشيين بالفرماج، بزاف هايلين خفاف وبنان. Donc aujourd'hui je partage avec vous la recette des mini pains farcis au fromage, simple, facile et très délicieux. Restez avec moi, vous allez voir tous les ingrédients et toutes les étapes pour les préparer. Yallah ma'aya. Vraiment ma recette, il n'y a pas plus facile. Donc pour les ingrédients que je vais avoir besoin aujourd'hui, je vais avoir besoin de 3 verres de farine, environ entre 2 et 3 verres de farine. معناتها نسحق من 2 حتى 3 كيسان ديال الفرينه. نسحق نص كاس ديال الزيت، دونك لا موتي دان فير d'huile de tournesol، نص كاس ديال الماء، دونك لا موتي دان فير d'eau، une boîte de yaourt nature، donc علبه الياغورت الطبيعي، une cuillère à soupe de sucre، مغرف كبير ديال السكر، مغرف كبير ديال الخل، donc une cuillère à soupe de vinaigre، une cuillère à café de sel، مغرف قهوة ديال الملح، والملح يقعد اختياري، une grande cuillère à soupe de beurre، مغرف كبيرة ديال الزبدة، وحبة بيض. نبداو على بركة الله الوصفة ديالنا. داخل الوعاء يكون كبير و dans un grand récipient، je mets l'huile، نحط الزيت ديالي ونزيد الماء، je rajoute l'eau، le sucre، le vinaigre. Et là, je vais utiliser un blanc d'œuf. Donc, je vais séparer mon œuf. ندير حبة بيض، ولكن نخدم بالبياض هنايا في العجينة والصفار مع العفان باش ندهن بيهم الخبزات ديالو. Donc je garde le jaune pour la dorure et j'utilise que le blanc pour ma pâte. Aussi parmi les ingrédients, la levure chimique que je vous ai pas déjà dit. Donc j'ai besoin d'un sachet de levure chimique pour la كيس الخميرة الكيميائية. نزيد عليه هاد الياغورت الطبيعي، كما راكم تشوفوا هذيك الخميره ديالي بدات تفاعل لي. Donc je mélange tous ces ingrédients là. Je mélange bien et je laisse environ 2 à 5 minutes، نخليهم واحد من 2 حتى 5 دقائق باش تفاعل لي هذيك الخميره بور كو لا لوفور البا رياجي. راكم تشوفوا تفاعلت لي كاع هذيك الخميره ديالي. دونك انا ماليه غير باش نجيب هذاك الملح. دونك جي راجوتي لو سيل et la farine. Je mets 2 verres de farine et je regarde et je vais voir en mélangeant si je rajoute ou non. دونك ندير زوج الكيسان ديال الفرينه، من بعد نشوف الى نسحق نزيد لها الفرينه ولا لا. هكذا ونجيب نزيد لها غير بشويه الفرينه. دونك je rajoute un petit peu du 3e verre jusqu'à que j'obtiens et on va y avoir une pâte tendre, facile à travailler. Et en plus, elle n'est pas vraiment collante. هكذا من بعد ما لميتها كاعتي كما راكم تشوفوا العجينه ديالي طريه هايله. Maintenant je rajoute la cuillère de beurre. Je préfère d'avoir le beurre mou et c'est ça qui va rajouter le bon goût pour ma pâte. هكذا نجيب العجينه ديالي نقطعها قطع صغار هكذا. je les coupe en petits هكذا. من بعد ما كملتهم كاعيتي دونك انا نجيب انا الفرماج ديالي. دونك je ramène le fromage que je vais avoir besoin.
Donc je vais utiliser de fromage à tartiner. Là j'ai utilisé du Saint-Moré, جبن طري, du persil ولا معدنوس. كيما نسحق تاني لو فروماج دو شيفر، هذا اختياري، تقدروا تزيدوه تقدروا تستكفيو غير بهذا النوع من الجبن ديالكم. دونك انا ماليه غير باش نجيب هاد الحبه ديالي كمسا. Vraiment c'est une pâte, elle est magnifique. Maintenant je ramène le persil et je le mélange avec le fromage comme ça. نجيب كمية من الفرماج. Je prends une petite quantité comme ça et je rajoute le fromage de chèvre ici comme ça. Je ramène ma pâte et je la ferme. هكا ونغلقو العجينه ديالي. هي راهي سهله تغلق. Comme ça c'est facile à le fermer. Comme ça et en même temps c'est des petites baguettes. Je finis le reste de ma pâte et après je vais les enfourner à 200 degrés jusqu'à 220 degrés. انا دوك نكمل كاع العجينه ديالي ومن بعد ندخلهم يطيبوا لي على درجه 200 حتى ل 220 درجه. Après que j'ai mis la dorure, je ramène les grains de nigel ou les sandwich. كل واحد كيفاش تقدروا ديروا لهم تاني les grains de sésame aussi ولا الجلجلان هكذا وتزينوهم. دونك انا ماليه غير باش نجيب موس. Avec un couteau, je vais les couper et je vais donner la forme des petites baguettes. غير هكا بموس نقطعهم باش ندلي الشكل ديال الخبيزات الصغار. كيما راكم تشوفوا الخبيزات ديالي راهم واجدين، بنان خفاف فريمون، مازالهم سخونين طريين بالفرماج من الداخل يشهوا. انا واش نقول لكم، ما عليكم غير باش تسيوهم وعلى بالي بلي حيعجبوكم. على بروشين ان شاء الله مع وصفه جديده، بقاو على خير.